Karon naton basahon ang nahauna nga salmo, gikan sa balaan nga kasulatan sa pulong nga Ilonggo. Salmo 1. Bulahan ang tawo nga wala nagalakat sa laygay sang mga malauton, ukon nagatindog sa dalan sang mga makasasala, ukon nagapungko sa pulungkuan sang mga mayubiton. Apang ang iya kalipay yara sa kasuguan sang Ginoo, kag sa iya kasuguan nagapamalandong siya sa adlaw kag gabi. Manginkangay siya sang isa ka kahoy nga natanom sa ubay sang mga sapasang tubig, nga nagahatag sang iya bunga sa iya panahon, kag ang iya dahon wala nagakalaya. Sa tanan nga iya ginahimo, nagauswag siya. Apang ang mga malauton hindi subong sina, kundi subong sila sang upa nga ginapalid sang hangin. Imdam, pusa ang mga malauton hindi makatindog sa paghukom, ukon ang mga makasasala sa katilingban sang mga matarong. Kay ang Ginoo nakakilala sang dalan sang mga matarong, apang ang dalan sang mga malauton magapadulong sa kalaglagan. Kabay nga pakamaayuhon kamo sang Dios.